All of My Love, l-isem tal-kanzunetta li bija Malta ser tipparteċipa fil-Eurovision Song Contest. It-tnejn fil-għaxija ġimnied il-video mużikali u d-diska li l-kantanta Destiny ser tkun qed tinterpreta f'Mejju li ġej f'Rotterdam l-Olanda. 'Cause your great love is healing me, renewing me through and through. I am free to live, so I give you all of my love, like a river running wild. Every brother. Destiny Xikunjere hija t-tieni kantanta li rebħet l-X Factor Malta li ttella t-tieni sena konsekuttiva din is-sena fejn mill-bidu tal-kompetizzjoni hija saħret lil ġurija kif ukoll il-Maltin u Awċin. Destiny hija wiċċ rinomat fix-xena mużikali Maltija hekk kif min ta' żgħira diġà kisbet diversi suċċessi. Lura fl-2015 hija rebħet il-Junior Eurovision Song Contest bil-kanzunetta Not My Soul, fil-waqt li fl-2017 għamlitha sas-semifinali ta' Britain's Got Talent. Iżda wara dawn l-esperjenzi din it-tfajla żagħżugħa komplet tikber u ssaħħaħ il-vuċi impeccabbli tagħha. Fil-jiem li ġejjin Destiny mistennija tkompli bil-ħidma tagħha fit-triqita lejn l-Olanda.